Tebire iga ng'a amatuko namake sana aetire, naende it's true korwa omogaka arara, twa enyomba yang'eire goturubana. Enyomba ende neche etenene bori? Bono nki gotenena oroche omomura omino otigaire togoteba ng'a nonya na ogoonchoka raila taraonchoka nonya na ogoonchoka. Aye gwanchire goturubania naende tari nyomba ogoturubania eye echama yoka, nonya na abana baye boka igo igo okare kobaturubania, tobwati masikani nonya na omong'ina o Raila. Naki oroche espiriti ya Raila ase ekare ng'aki erakoe omorembe? Nyakundi. Ekiagera onye kwa korwa omorai omuya, onanga gochia nkwatiga torakora nonya na anniversary eyemo. Eyemo, Yoka. even after one year. After one year rirorio nabo ochi kware gwancha egento. Oroche ase buna agakwana amang'ana agokwana, emiaka eye yonsi pi, Raila abeire moyo. Raila tamokuneti. Aye bono naye mokorokwa Oburu, oko toragenda nonya na NDC obe confirmed ne party leader. Gwaikire gwasoire gotorwanani. Kwanza nkorabori ng'a ng'ai bono aeterete onyonka acha koba eparty leader. Ekiagera abanto twabwate aria chidupit nonya Raila buna akorara, Raila namanyete buna arara, namaete ng'a inche tintigeti Oburu ng'a nere edupit egoteka obo. Bono ase Ruto aeterete agacha komobeka obisi aria tokorera intwe omanyete nkorera tware. Abanto tore tore ng'a mogaka orarire nkorera tore, Ruto ere oetire ase aeta, already omosukiri. Obeire Aye osenge president nere korani chama yoria. Eh. Aye ori tata bari in state house bamenyete. Yes. Toraigwa. Tindaiwa. Manya members ba ODM bakaire chibedroom no bakorara aria barendire buna abasikari. Lakini nkobatigera tore amaswa. Eh, Bono rende no no eh, Simba bono ntaito ki twamwaete. Edibiri batiri Oparanya nabo barenge, John nabo barenge. Bono rende nonya mbono iga God forbid lakini Ruto aise korara, mbora nki ndi kiogosoa. Naende tori gochia oche korigia omonto onde korwa isiko, oche komo Komobeka abwo. komobeka iga abwo. Bono ebinto ebi nabio togoteba ng'a tiga ritang'ani toratiga ekeombe eke kebe buna Raila agetigete. Raila agakwete ogoteba ng'a noinyorete esecretary general ye echama Sifuna. Sifuna. Naende Sifuna gagokwana, eye nechama Eye nechama yakwana. yakwana. Bono oyo rende okorokwa Oburu nki agocha goturubaneria oyo okorokwa Sifuna atagete komoakia Obiti amoseri korwa echama. Emetienyi ene korwa gese Omosike Raila Amolo Odinga asirete. Mang'ana ayio naro tokanete oyominto Nyakundi, togotebia omweshimiwa Oburu ng'a abwo ngosaria ore. Enchera okoira echama tari Raila tari gotaka igo. Nonya Raila aboke bono iga anyore ng'a omonto okominyokia igwe Sifuna, timanyeti ng'aki araake omonto chindoe. Takogokiwa. NDC nero We hope neche iche. Kwenda more. I believe neche iche and we hope neche iche. What do you mean you hope? Tatomanyeti bono ekero okonyora chitimu ibere chikorwana, nabo oranyore eyemo egotaka omanyete naende amatuko aya, Kenyans basoire e- egweng'ia ng'a kogotaka go- gochenjia egento gose kogo disagree na omonto, origie chiguni, oirere abasikari chibesa bacha korwana. So there could even be violence but you see where we are, nothing, kende nkio yaguni keratoteneni. We are moving on the same way, we'll follow the law, we'll make sure that efaction eye, omweshimiwa secretary general oyetu Nsifuna, and we are moving. And bono mpaka 2027 intwe members ba ODM and we are moving on na Sifuna and we are continuing to talk about issues chia ODM. ODM iga ere party which according to us tore very comfortable koba ime, why? Because nogo tore Azimio. And, and we are planning to continue opposition politics. Bari bagoteba ng'a barabwo mbatagete ko demonstrate, mbatagete gochengi kende, engaki yabo yaikire ya okoragera, tiga bagende banye koragera. Abande mbarabwo bagoteba ng'a ng'a bono nari bagokama, ng'a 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 totagete tokame eng'ombe, tata eng'ombe eria ere ekebero oyekame, nario orarore. Nigo ere kimakusudi that abarai aba.